Oh, pade. Kumusta na? Mapasirin kita dumang kara Michael ta tigdrang ka subaga. Baga. Bringo niya, drang ka subaga ito kagan tulong aldaw na baga nakalipas. Iyo. Kakakawat gyud kang computer. Bringo niya drang kaso yan ay. Makauragon lamang. Tulong aldaw naman kami din nakakawat ki Call of Duty. Iyo. Rigda inang na dyan ta medyo raray yung biyahe ta pa di. Yung ragan nga ako ta hype na yan na trangkasongan. Taram ko nga sa iya, tawan niyang hagdanan, tanganing bumaba so trangkaso niya. Iyo. Turug-turugan mo na ta haray yung biyahe ta. Ba dahil baga haray yung magang haronggan duman sa may ano, para niyo nasa na dyan sa may kanto. Pagabot duman sa may ligmanan kayo dito, duman sa may chokes to baga. Anarong nila pasulod ba ito duman dipungan. Nahiling ko nga duman sa grenindang ato. Yun na ito pag nahiling mo duman. Yun na ito tawag apodon mo lang si mama niya tayo na ito pero duman. Brinigo niya. Turog na nagtatarampa. Pintaurag kang dipungal na ini. It's caught in the crossfire.